Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan tameddit akini gar la JSK akked l'USMA, i terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen, d yiwet n temlilit ideg i d-yella wurar ijehden, d acu kan, l'USMA d nettat i irebḥen, ay axaṭer turar mliḥ, turar xir n terbaɛt n la JSK, llan kra n les joueurs n la JSK, niveau-nsen ur yessefraḥ ara, ur dafɛen ara akken yettlaqa, surtout la défense. Di l'attaque diɣenni, les ratages, c'est pas normal, c'est pas normal. Est-ce que ayakin yetteddu, c'est normal, neɣ yella kra? Ur neẓri ara, mais l'essentiel, la JSK ass-akini, tif-itt tlɛeb l'USMA, xas turar, uraren les joueurs, llan wid yuraren mliḥ, yuzzlen, iḍeggren tidi, akken qqaren, meɛna yella weɣbel, yella weɣbel, imi texṣer i tikkelt nniḍen terbaɛt n la JSK, xas le public-ines yella, ur yeqwa ara akken iwata, meɛna akka, texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen deg unnar-is, cwiya ẓẓay, ma t-id-nini akkagi, ẓẓay cwiya, imi ara nwali tarbaɛt n la JSK texṣer deg unnar-is. Donc, tlata les points, donc le championnat yesbeɛɛid, tura aṭas les conséquences ara d-yilin imahat. Ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, mercato i d-itteddun, lhedra tetteddu diɣenni même ɣef Zimbabwe, Zimbabwe ula d netta yewwi-d awal, yella kra n wawalen i s-nesla cwiya un peu extraordinaire, imi yessaweḍ, yenna-d, yuder-d ula d le gouvernement, ma la traduction elle est juste, hein, xaṭer c'est un traducteur i d-yewwin awal-is. Est-ce que c'est lié à l'arbitrage? D acu-t lmuckel bac ad renouveler le contrat-ines? Yenna-ak aṭas n leḥwayeǧ ilaq ad beddlent, ilaq ad yesɛu ḍḍaman belli ad beddlent kra n tlufa. Donc, Zimbabwe rnu-yas lexṣara-yakini n wass-akini, tin n Lahli, rnu-yas tin iɛeddan diɣenni, les Africains-nni i d-iruḥen, la Tanzanie, la dernière fois, nniɣ-awen-d l'Afrique du Sud, surfet-iyi. Donc, aṭas n leḥwayeǧ, cwiya, akkagi tura la JSK, am akken mazal ur teḥla ara, mazal ur d-tuli ara l'équipe lɛali, ad d-nini kan llan des individualités, llan wiyiḍ xas tturaren, lameɛna ttḍeggiɛen, ttḍeggiɛen aṭas. Nwala kra n les actions, leɛǧayeb, ula d Zimbabwe, nwala-t amek yezɛef aṭas, imi iwala amek iḍran les ratages, amek i d-wwin les buts, même les buts i d-wwin, xas Gaël Merbaḥ yexdem lmeǧhud-is bac ad iqerreɛ. L'action taneggarut, yeɣleḍ, yeɣleḍ, axaṭer iga-s ad yeṭṭef abalun, yerra-t-id yiwen ujewwir, ajewwir yewwi-t-id i les filets-ines. C'est une erreur pour un gardien, bien sûr. Voilà, d acu, ça va, iqerreɛ-d aṭas n leḥwayeǧ, Gaël Merbaḥ, xas ulac-it Ḥadid, yexdem lmeǧhud-is ula d netta. Llan kra n les joueurs ur nebɣi ara ad nehder fell-asen, wellah ma sɛan amkan-nsen di la JSK, i d-icebba Rebbi nekkini. Ay axaṭer, ad tettwaliḍ am uccanen kan, ttɛassan ma yella kra, ad wten abalun, ad seknen iman-nsen, c'est tout. Mais bac ad xedmen kra, une action, ad azzlen, ad sɛun leḥrara dɣa ɣef la JSK bac ad rebḥen, ur ten-nwala ara deg-sen. Ma neɣleḍ, astaɣfirullah. D aya ara d-nini. Voilà, donc, d aya kan i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, texṣer la JSK, donc, anwa i d-yekkan akk i temlilit-agi, ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen: Gaël Merbaḥ, Neccaṭ, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Ṣar, Buǧemɛa, Merɣem, Leḥmani, Masɛudi akked Meḥyuz, wigi i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, le 11 entrants, akken s-qqaren. Bien sûr, yewwi-d wid i d-ikonvoki akked Zimbo ɣer d wakini, Rabaḥ, Buṭ, Belɛawel, Mɛemmri, Budbuz, Bada, Xrib, Sima, Tictic akked Malki. D acu kan, yessekcem-d, nwala rebɛa yessekcem-iten-id, Budbuz deg umkan n Mesɛudi, Bada deg umkan n Ṣṣar, Mɛemmri deg umkan n Ccaṭ, Malki deg umkan n Meḥyus. Voilà wid i d-yessekcem, voilà, texṣer la JSK, c'est pas la peine ad rẓeɣ aqerruy-iw fell-awen, neɣ ad nefteḥ lmikru ad nehder, ur sɛim d acu ad nehder. Ad iqil Rebbi kan, j'espère la JSK ur tettelɛab ara f le maintien. Ncallah ad tɛawed performant. Donc, voilà, atan wi la connexion, mi ara d-taweḍ teswiɛt-agi n 8, imi ara d-taweḍ teswiɛt-agi n 8, la connexion tettruḥu-yaɣ dakini. Ur neẓra ara, ur neẓra ara, akken twaliḍ dihin, Gaya Muḥ d acu i d-yenna, acu yebɣa ad t-id-yini, ils ont levé le pied, bac ad iruḥ, d ṣṣeḥ, xaṭer ticki tura, Zimbabwe ma yella yeṭleb kra leḥwayeǧ, umbeɛd wiyaḍ ad bdun ad ttḥerriken, ad ṣṣabuṭin d netta, au lieu ad ruḥen kra n les joueurs, ad iruḥ d netta. Xaṭer mi ara d-iqerreb akka le mercato, mi ara d-iqerreb le mercato, ttilint leḥsabat, mačči d lleɛb kan. Ttilin leḥsabat, voilà, donc wagi d la direction i yeẓran, d nutni i yeẓran wid les joueurs ilaq ad qqimen, anwa ilaq ad ruḥen. Diɣenni, ma s-ddun i lebɣi, neɣ xaṭi i le coach Zimbabwe. Nesɛa la déclaration-nni, à la fin, à la fin, akya, la déclaration d'avant-match i yexdem Zimbabwe, yenna-d kra n wawalen, ur ten-nefhim ara, axaṭer ça dépasse un peu le cadre de la JSK. Akka i t-id-nefhem. Ma nefhem-d la traduction, c'est une traduction i d, il y a yiwen un interprète, yettawi-d yid-s, yettɣawal, d'ailleurs, yeqqar-d, ayen d-yenna akkenni, cwiya ur nefhem ara, sliɣ-as même awal, le gouvernement, le gouvernement, est-ce que ad idexxel le gouvernement, deg wacu ara d-idexxel, est-ce que, ma iwala les matchs, akkagi, netta tura c'est un professionnel le football, ma ikcem-itt-id ayen mi qqaren akkit les coulisses, anda ad iruḥ un arbitre, ma ahat ad yessexṣer tarbaɛt, netta ad yexdem bac ad terbeḥ, ad turar abalun, mbeɛd ma yella ccek i l'arbitrage, yella ccek i le football, ma yella ccek i le football, ad yettuci ula d l'entraîneur, l'entraîneur, ma d bihi, ur yettekka ara i tikini, netta yebɣa, ur yettekka ara i temsal am tikini. Donc, ad yagi, imahat, ad iɛiwed, ad iprolongi le contrat-ines, ad iruḥ ar wanda nniḍen, d'autant plus anda nniḍen, imi walan lxedma-s i la JSK amek i d-tban tineggura-yakini, yezmer, uqbel les défaites-akini, yezmer lḥal ad t-id-kontaktin anda nniḍen. Hadi hiya. Ila ccek akk deg leɛbad. Ula d netta ma ahat yebɣa ad iruḥ, yufa-d anda nniḍen, anda teẓriḍ diɣenni. Ur yeẓri ma yekcem ccek-akini, ya Laṭif, d lejnun. Acu awen-iniɣ? Ur nettlummu nettuxam. L'essentiel, ass-akini, l'USMA terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat la JSK deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Tmériti la victoire l'USMA. Tmériti par rapport ar lleɛb i yuraren ṣḥab la JSK. Méritin, ulac lhedra. Voilà, d ayen bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. C'est pas la peine ad xedmeɣ micro ouvert ad d-tinim, d ayen ad d-iniɣ, d ayen i d-nniɣ ara d-ɛiwdem, ugadeɣ iles-nwen ad d-yefk kter, ad d-yewwet kter. Ad tt-neḥbes kan dakini, nettkel ɣef la direction n la JSK. Ad texdem lmeǧhud-is bac ad teṭṭef Zimbabwe, ad tekkes les joueurs ur tturaren ara mliḥ, tamezwarut ur ssinen ara ad uraren, tis snat ttkellifen aṭas, ur ssinen ara ad uraren, Tis tlata, ur xeddmen ara lwaǧeb-nsen bac ad terbeḥ la JSK. D nutni ad ten-id-identifier, ils sont plus sportifs fell-i. D ayen ara d-iniɣ. Nettkel fell-asen, tella la direction n la JSK ad texdem lmeǧhud-is, ad d-taf anwa ilaqen ad iruḥ, anwa yeqqimen, mi ilaq llan kra, wellah ar ilaq ad ruḥen. Ur ten-id-ttadreɣ ara nekkini, axaṭer mačči d ccɣel-iw wakini. D ayen ara wen-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.